Hun hong pai zelah ngaihsut zel dingin pha kisa hi ci. Tua ciang a giatna ah, nungkum maw, December kha ni 6 pan ni 8, 2022, leisan zo le sesi ah sial hong piate, gan hong piate maw. Nambat khatna ah Pa Zang Khan Sing, Kawlpi pan. Nihna ah Pa Thang Khan Kap, Tuitangzang pan. Nau Kap nong nik pan dia, amah thei ciang maw taw. Nungkum sesi ah sial hong tuk amah maw, amah le Sing Tawng hi ei guai. Topa thupha pia lo le lungdam ve nau Kap. Tua hi na, hih lai-ah a lai teng mah sim kei leng lah, hoih kei ven sim leng lah, ko makai teng kilawtlawt tawh kibang ve. Hih pa, bang le sial hong piate nih pen memento pahtawina piak ding hoih kisa hi, ci ve khin hiam lo tua dong, tel kei ken. Makaipipa le lainat pan thei in ci ei. Piak kisawmsawm lai hi ci. Hai le, tua khit ciangin ah, nambat lina ah, thukhensak nambat lina ah, lungdam ciaptehna ci-in ah, hih a nuai-a mi teng tung lungdamna lianpi kiko hi ci. Khatna ah, leisan zo vok khat le 40, kg 60, nihna sesi panin ah vok nih. Tua ciangin ah nambat thumna, Bizel Khan Go Champhai, Gobel Puan Sing Innkuan, vai tunna vok khat hong gawh maw, tua teng pen, sorry, tua teng pen lungdamna kiciamteh cih thu hi. Tua khit ciangin ah, tua tungah a kizang mah hi. B Kam Za Mung in antang pek 10 maw. Tua ciangin ah, B Mung Khua Gin in ah bek nih le B Kam Khua Nang in sum vom ci sem veng lei a tuamtuak a om hi te maw. India sum 20,000. Hih kei kiangah lai hong kikhak dan hong teikhia thei guai a kiciat kei leh, kihon theih tak ci ni. Ngana ah 2023 pan 25, Gobel Puan Sing Innkuan Committee vai pua ding te ci. President Dr. Kam Za Mung Lamka, Vice President B Zam Khua Nang Aizawl, Secretary Reverend Khual Lam Cin Mang Tamu, Assistant Secretary Reverend Nang Khan Thawn Kawlpi, Treasurer B Mung Khua Gin Lamka le sum lai-ak ci mai in ah Pa Kam Khup maw. Tua lo member kua tak kiguah lei, tua teng zong hong sim ding ei. Pa Nang Do Kam USA, Kham Lam Sing Germany, Pau Khan Thawn Singapore, Reverend Dr. Suan Muan Thang Australia, B Hau Dal Champhai, Lian Cin Zam Manipur, Thang Khan Dal Tedim, Lut Sian Pau Tonzang, Thawng Sian Do, tua teng hi. Advisor dingin ah Pa On Khan Pau, Pa Theu Khan Dal, Reverend Dong Za Do, Gen Khan Do Mizoram, Zang Khan Sing Kalaymyo. Dr. B Kam Za Mung in Pasian tung lungdam koh thu ngenin kamkup kizo hi ci. Tua teng pen sesi a i thu kikup teng mah tawh thu a za kha suak a ngei guai. Tua ahih manin ah, kicin lohna, ko makai lam kicin lohna omte khempeuh, ko tuamtuam panin ah kikhawlna makaite le u le naute in ah, aw, a i ci thei mah hi ei. A leitung bup kipawlna pen sau vei nai lo a ciang mah tawh, hih bang dan ding mah hi ci-in ah, cil lum tawh na vak tel uh leh, no omna ciang a heh ding na hih manun ah tua zong vaisak mahmah ding hi ci, tua gen nuam ing. Ei omna ciang ta heh long bai lo hi ei maw khat veivei. Tua ciang kong gen nop in ah, a khat veina leitung bup buansing pawi pen November kha 21 pan 23, 2018 in ah Kawlpi ah maw ko kiangah kibawl hi. A nih veina tua i gen Leisan le Sesi ah kibawl in ah, a thum veina tutung hi in ah, Pasian in thupha hong pia in ah, i bawlna peuhpeuh ah a om zahzah in ah nuam kisa mahmah lel hi cih tua teng zong gen nuam ing. Temcik khat hong kamtam lai ning ei guai. A man hak le dak sa ding cih bang hong sau lo ai ciang maw. A tu laitak mai la gen kei leng. vak khia mawk leng sem pi lo te ci. Tua leisan zo bang na tawh kong pai un a, Sia Awn Pa in a, Pu Awn Pa in a, innkuan lai ding cih khat kong pia hi lo hiam a te. I thei ngei hiam guai. Tua Pa Mung le Pa Khup pai la, vai kipiate maw. Tuate pen hong kia kong mahmah kei in a, Sia Thawn bangbang le na pua to kik in la ci in a, tu nong puasak kik in. Tua tawh kisai in a, hih lai-ah innkuan sazian ci in a, nambat min, pa min, pu min le khualui cih maw. Tua den ciangin a, no a, bang ci diam maw. Dang 30 khawng ka pei hi la, khua khat ah khat ta, nih ta bang ahi lo mah te. Tua hi na tua, hehpihna tawh ngat le uh cin. Tua khit takteh hong kiphuak lo lua ahih ciangin kum thum tak a sawt hang a, i beh laibu pi kibawl thei lo. A kibawlsa hi na a sah mahmah hi. Tua pen puah khat ding ki-ut ahih ciangin hong kiphuak lo takteh bangbang hi ta leh tu tung khawng piang gen kik in la. Tua tu kum sung ci mai ni maw, tu kum sung kha 10 kha ma peuhmah in a hong puak uh hen la, tua khit tak ciangin a hoih takin a bawl phat ding hi leh tua ut hang ci-in a tua hong vaikhak ahih manin tua zong hong gen hi ing ei cih tua. Den ciangin mah tawh khua tuamtuam panin a hih a lai i min saziante at leng cih tua ut ing. Tua ciangin a hih i program i et tak ciangin a tua lo na kei hun om nawn lo. Ai na, tua kei le nan leu cin. Tua takteh ken themcik khat ka lungsim ah a om valval khat ci ni maw, tua khat hong gen lai ning in. Sawt ka sak lua tua le nai mu leu vo maw, ka mawh lo. Hih lai pen midang in hi lo in a, ya i sanggampa in hi lel in a, ut zahzah i mu ding hi lel. I pa in tawh kibang hi lel ei maw. Ken ka pawlpi bang hun zang leng, guai aw, hi mawh ken un. I pa in hi, i vekpi na ut bangbang in om ni. Hi mu un ci lel e. Musak lel maw, a ut lel. Hih lai, hih teng sim saisai bang ni ngei, ka lungsim om lua in mah tawh. Yo kei teng a dingte ta ta pai kawikawi lua masa tawh paw hi veng. A te ve ba, ai mu pian lo ya, kei ya pa pai ding cih khawng ka lawm na mi sia in a. Timote masa a lian 5 neu 8 na et tak ciangin a, bang na gen hiam cih leh, mi khat peuh in a u a nau a beh a phung a simmawh leh, a Pasian upna mawkna hi ci. Tua takteh, hih lai-ah ei a pai ei teng pen, u le nau a it vive takteh Pasian a it teng hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Amen cih khawng cih bawlsiat ah ni maw. I dam lai-ah i cih khak ahi mel a kithei lo hi. Tun i sanggam pawlkhatte halleluiah ci man loin singnuai khawng a kun khiatkhiat a pai in si ziau ve maw. Ahi takteh ei halleluiah amen cih khawng pen pi ngaihsut lel ding Pasian i phatna hi. Tua ahih manin ah, sawltak Paul in a Timote kiangah gen ahi ve. Bangmah hi ta leh sanggam, hih leitung a na om lai na u na nau na beh na phung na it kei leh nang pen Pasian a khem hi teh, zuau phuak hi teh ci. Tua takteh zuau phuak i tan loh nadingin ah, tu pan kipanin a mailam ah i ki-itnate liansak semsem ding cih tua khat na gen nuam ing. Tua ahih manin ah, ka nungate kei sang a hong zaw vive hi na, themcik khat ui cih thei leu zaw a kikuk thei maw, tak ciang hong tom gen dingin ah, hong sau gen nawn kei dingin. A beh thu tawh kisai. Hiai program ah pen ciang hiam cih leh, pa hong gen ding bel hun khat hong na kilawm pen. Kuan Sing i cih kuate cih a man tua lai-ah gen nei hi cin. Kei bel a tuang kisia hi kei na hang. Hih General Secretary message cih om ahih takteh, maka lai-atpi pang pai kha uh zong kei ka mi khan cin. Tua vai hong gen pak ni ngei. Beh i cih pen cih thu tawh kisai in ah, tun sung khat pan a piang tate i hi hi. Pawlkhatte in beh khawng thupi kei ci thei uh hi. Lai Siangtho sungah khanggui sutna nasia tak na ki-at toto hi. Tua pen lam khat pan beh thu mah ahi hi. I biak Pasian kammal Lai Siangtho in khanggui na sut ahih leh en bang hangin beh thupi sak lo ding i hi hiam? Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, i thungetna kammalte khanggui, behgui a simto hi lo i hi hiam? Unau sanggam pen beh kici-in tua pan pawlpi hong piangto ahi hi, cih thu khawng hi mawk ei, kei ka lungsim ah. Bang hang a, hih pa makaite na gen ciang, Reverend khawng cia, Pastor khawng cia beh thu kiniam na cih uh leh, kei pen ka hihna a kina a kituah thei ngei guai. ka hihna maw. Bangbang hi ta leh, midangte na zak leh zong na hek kei uh hen la, pelh cih pen kinusia thei lo hi. Ai la Pa Muan, kinusia thei lo maw. President Pu, beh kum khat khawng nong nusia pak dia. Tua bang om thei lo ahih manin ah, Pasian i up le i beh zong kinusia thei lo hi cih tua a gen nuam hi hang. Ahi zongin mi pawlkhat le biakna sia pawlkhatte pan ah a kikhami sak pawlkhatte in beh thupi kei, pawlpi neu, pawlpi nei khin tek hang ci uh hi. Mipil pipi kilawm sia, mipil pipi dia kilawm pawlkhat in zong biakna sung i om khit nung mi khempeuh unau sanggam hi khin zo hang ci uh hi. I mawhsak kei hi. Laitan i neih tek hang muhna picing le muhna tangzai lo zong a om mah ding ahi hi. Biakna siate lam panin zong muhna picing le muhna tangzai lai tawh kop sia a om mah bangin muhna sang khol lo, laitan kician a nei lo sia zong a hoih khom i om manin biakna pawlpi le u le nau kizopna a tuampi hong sawm ahi hi. Cih khawng kei i lungsim a hong piang mate tua le, i pute i lai-at ngei ka na et hi. Tua manin ah, tuni in ah beh i cih pen kinusia thei lo a, tua khit takte kinusia thei lo zong khat om lai. Bang hi nong ua le ua. Ya? Bang hi, naukap bang hi um nei a khat pen. Itna tua kan mai a gen lian mah ni ngei tua pen maw. A kinusia thei lo pen om lai hi. Beh le phung u le nau itna in midangte i it theih nadingin a tawpha, a dampha, a bul a nang hi zaw lo ahi hiam? I muh theih i u i nau i itna pen Pasian deih a thu laigil ahi lam i telsa thu ahi hi. Beh na thupi sak manin biakna pawlpi a thusim lo, a thudon lo na hi tuan kei hi. Biakna na hahkat manin na u, na nau, na beh, na phung, na it ding, na tel semsemna hong suak zaw ding ahi hi. Thulu ah ki-itna tawh kisai. Ki-itna hong thanemsak biakna le pawlpi cih khat om hi. Tua pen hun khat lai ei Zomite in i tualniam manin i upna le i pawlpi hang tawh u le nau i kikhen lawh hi. Ki-itna kigawmna Pasian pen kikhen kibalna Pasian i suaksak hi. Kikhen kibal khapna Pasian i suaksak hi. I tualniam manin bulkip le kongkhak a nei lo gampate huih nunna peuh ah a puk kawikawi mah bangin upna le pawlpi i kawi taitai hi. Tua hangin innkuan khat nangawn pawl nih pawl thum peuh i pha thei hi ci. Ei Zomite kitualniam hi. Tua ahih manin ah tena khat kong cih pen bang hiam cih leh a kitaisan thei lo. No na taisan thei uh diam bel thei lo. Zo kitaisan thei lo. Wai. Padal, i taisan thei diam tua pen. I Zomi zong kitaisan thei lo hi guai. I ut a ut kei lo mah tawh. Ahi zongin ah, Zomite tua ci ni na, mi lo ni ci hi lo maw. I taisan thei lo pen, beh le minam kitaisan thei lo a. Ahi hang, tu laitaka i thungetnget a i Pasian pen kitaisan thei. No mu hia tua. Kitaisan thei hi. Tua hi takte, na ut le tu laitakin a Muslim khawng suak thei, Buddha khawng suak thei, Pasian kitaisan thei. A kitaisan thei lo thu nih om. Khatna ah beh le minam kitaisan thei lo. Ahi hang, ken ka let pen bang hiam cih leh, nambat khat Pasian, nambat nih beh minam, tua den pen taisan lo dingin ah ka ngaihsut khat hi cih tua gen nuam hi. Ki-itna hong thanemsak mun le mual le pangamte, unau sanggam i hih hang sim le mal, tuilu tuitaw ah i kikhen manin, i pau, i awsuahte, a tawm le a tam in hong kilamdang hi. A mun a mual zui in mualpang khat le mualpang khat, luigal khat le luigal khat, i pau awsuah awkaih hong kibang kei lai hi. Tua hangin Saizang pau, Teizang pau, Sihzang pau, Dim pau, Phaileng pau, Khuado pau, Hualngo pau, Mal pau, Vaiphei pau, Thahdo pau, ci-in a tuamtuam mah tawh i kilo ngeingai hi. Pau dang kibang teng peuh i kiphawk ciang i kituam bawl thei hi. Tuate, tuate, paute peuh i kici thei hi. Tua hang mahin beh thupi kei cih thu zong a gingkhia hi dingin i um phial hi. I pau i ham tawh i bekte kuamah ki-ensan kei ni mah tawh i pau gentehna, 2014 kum a ko Kawlpi ah, kawi mah tawh Kawlpi tenah beh puai khat bawlin tua ah Zawkhai zong pai hi ci ngel in ka khial kei leh. Amah zong pai dan, Aizawl pana Pu Suanzalang mah tawh, Pu Suanzalang pai tua in a hong gen pen thupi ka sak mahmah om ahi. Kang tua bel puai min hong sim dah ni ngei maw? Tua zong thupi sa mahmah. A hang themci khat hong gen leng bang gen nuam ka hiam cih leh hih lai-ah i awsuah khawng a mah tawh i ki Bang le i kimuh dah loh ding thupi hi. Tulaitakin ahi Mizo gamah i behte pen kuate ta? I theih dah vai, bang man na theih dah? Khiangte pen i behte hi ci a hong gen tawh kibang maw? Ka mangngilh kei leh. Tua dan khatin a hong gen tak kei bang nuam tuam in a, bangci dia maw aw. Mizote sungah zong i behte om hi ci. Mah tawh, te takte, tulaitak a buan sing, buan sing ton sing, nam tampi tak om ei, tuate hong gen kei ning ei den takte, ute hong gen in cin. Tuate khempeuh pen i pau a kibat loh hangin buan sing mah tawh sanggam khat hi hang ci a gen nuam hi ngei. U le nau beh le phung tawh kisai kalsuanna vai, bangkua sung nopna dahna vai thupi khat peuhpeuh a tun ciangin, unau sanggam beh le phung mah hong tun to uh hi ci. Bangkua sungah vai khat peuhpeuh om te maw? Tua pen i ngeina hi pah hi. Tua manin beh le ngeina kikhen thei lo hi. Mi khat i pian limin gui le zam ahi beh le ngeina tawh a suak khawm pah hi hi. Beh le phung a thupi sak lote vansam, vansam thei ang maw? Vansam banga a po i suak thei ding hi. I pu i pate tua thu a na gen uh teh, silawm suanghawm a piang i hi kei ci hi. Ganhing le vasaten zong ngeina le nam beh na lei tek uh a, a namnam in na kikhawl, na lengkhawm liailiai uh hi. Mi pawlkhatten beh kisam kei, i sih i man teh i pawlpi hong ci thei uh hi. Himah hi i sih ma le i sih ni kikal sung in, bangci hong hiam cih tua ngaihsut ding. Na dam na san laitakin kua in hong kem a, kua in hong khoi hiam? Kua in na zun na ek hong siansak hiam? Kolbulh khaukhih na tuah laitakin kua thongah hong dak hiam? An duh gilkial dangtak meikhu paisuak a na om laitakin kua in na zing vai, na nitak vai hong hawmsak hiam? Tuate i ngaihsut ciangin i phawk theih ding thu tampi hong om ding hi ci. Tua ahih manin ute naute aw, mansa in bangbang hi ta leh i nopsak laitakin a u le nau midang tampi tak i nei a, ahi hang i gentheih mahmah ciangin ah i sanggamte mah i bangkua hong pai hi cih pen ken ka na sin toto ahih manin ah, ka hi hong luang tek tak ei, sorry, biu nang maisak vo maw. Pawlpi le biakna tawh kalsuanna ci leuleu. I nat i sat ciangin pawlpi in thu hong ngetsak hi. I sih i man ciangin zong hun hong bawlsakin i luang hatluang hong tun hi. I dahteh hong dahpih in i nopsakteh zong hong lungdampih hi. I bangkua sung khim zingin mang i mat laitakin a nungta Pasian thu tawh leh hong nemin i luanthi hong nulsak hi. Lungsim kitamzanin Pasian nangawn i mawhsak i nungngat sawm laitakin Pasian tawh kinaina le Pasian tungah lungkimna, khamuanna tha hong guan kik pawlpi ahi hi cih zong i phawk ding a thupi hi, pawlpi maw. Mihingte na khol lo, sa khol lo i ut hun hun in si thei ding hi leh u le nau beh le phung pawlpi zong kisam lo ding a, ahi zongin ut hun hun a i sih theih lohna leitung ahih manin u le nau beh le phung pawlpi hong kisam ahi hi. Vantung thu le pawlpi bek i ultungsak ciangin beh le phung u le nau a pakpaih tawh kibang thei hi. Pawlpi lo tawh a pian theih lohna mun a om mah bangin u le nau beh le phung lo tawh a kikalsuan theih lohna mun zong hong om ahi hi. Vantung thu pen i sih khit nung ding hi a, leitung i nuntak sungin i muh theih i u le nau beh le phungte le i leitung pawlpi tawh i kalsuan khop theih ding a thupi penpen i vaipuak ahi hi. Tua hi leh i nuntak khuasakna ah a kilen kim le a bukim nuntakna tawh a kalsuan a nungta i hi ding hi ci ei. Beh beh tak ei ua, ngeina, ngeina kipaisiang thei lo. Beh le ngeina i cih hong mot pian hi loin, tangtawng i pu i pate tung pan i luah suksuk go le gam ahi hi. Ngeina a om khit teh biakna pawlpi naungek bangin hong suakkhia pan ahi hi. Bang biakna i zui zongin ngeina thute kipaikhia khin siang thei tuan lo ding hi. I inn sungah nopna dahna lunglen luang le ban man le mual thute hong tun hong om ciangin pawlpi in vai hong dinpih thei lo. I u le nau beh le phung bekin vai hong dinpih thei hi. Tua pen minam picing ngeina nei i hihna hong lak ahi hi. Ngeina nei napi in a zui nuam lote mi mangthang ahi hi. Beh a thupi sak lo mi pen a pianna a pu a pa a thusim lo, a it lo, a ngai lo ahi hi. A gahkhiatna kung a phuk ngam mi ahi hi, ci hi ei guai. Le a tawpna dingin a mahialna le lunggulhpi, beh na thupi sak mah bangin biakna le pawlpi zong thupi sak in. Beh a om manin pawlpi hong pian theih lam phawk in. I pau nam kibat lohna tawh unau ki-itna pengsak kei ni. I khuasakna mun le mual kibat lohna hang tawh sanggam ki-itna dausak kei ni. Biakna pawlpi kibat lohna hang tawh unau sanggam hihna beisak kei ni. Kum tul, ci ni maw, kum 2000 lom khit tak ciangin ah i khuavakte hong sang to ta, i tualniam lai innkuan khat, pawlpi nih le thum pan innkuan khat, upna khat, pawlpi khat i suah theih ding hun ahih lam mangngilh kei ni. A cil a patin tun sung khat pan a piang i hih lam mitsuan giden nopna dahna haksat gentheih siatna hun le munte ah khut khat tawi khat khai bangin ma i pan theih nading hanciam ni. Hih bang bek om pawi i bawlna in Pasian deih a thu laigil ahi. U le nau ki-itna hong lo suah semsem nangin i phung bulpi tui a buak hi hi. I nun sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm ciangun bangzah in hoihin nuam ahi hiam? Late na 133 tang khatna hi. Lungdam mahmah ei le tua teng kong gen dingin ah kei le kei vaipuak hong kipia pak suak kingin ah, chairman-te, upate le hong pai khempeuh hong maisak un cih tua gen nuam ing. Dektak ciangin a hehpihna tawh i laibupi sungah i minte om theih nadingin maw tawh hih, bale i lai lak ding pen maw, innkuan sahian i pih ding pen hehpihna tawh la un cih ken hong gen ding hi leh lungdam. Topa i unau tengin thupha pia ta hen. Lungdam huai mahmah ei. Assistant Secretary pa Global Council innkuan zahta thupha hong piak thei ve. Global Council in a malakna tengin tua zahta kum sawt lopi in hong hi zia thei a. Tua zahta huai mahmah sa hi.